Planu no programa husi FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste ba tinan 2023, hakarak halo hotu lejizlasaun kontinua fó formasaun ba membru F-FDTL no hasa'e rekursu umanu. Ministru Defeza Filomeno da Paixão de Jesus hato'o planu ne'e ba jornalista iha salaun auditóriu F-FDTL Fatuhada, Kinta ne'e. Nia dehan planu prioridade ba F-FDTL mak tenke akaba hotu lejizlasaun, katak instituisaun ho nia kapasidade hodi metin iha nia dalan. Nune'e mós formasaun ba membru F-FDTL oras ne'e tuir formasaun hela, balun iha Austrália no balun iha Portugal. Kona-ba ezekusaun orsamentu tinan 2022, ministru la iha serteza, maibé tuir informasaun husi Diretór Jerál katak to'o ona pursentu 70. Nune'e mós Xefe Estadu Maiór F-FDTL, Tenente Jenerál Falur Rate Laek dehan, atividade ne'e halo avaliasaun ba atividade servisu FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste no Ministru Defeza kona-ba saida mak halo ona no saida mak seidauk. Diretór Jerál Administrasaun Ministériu Defeza, Nuno Carvalho dos Santos dehan, pursentu 70 lejizlasaun sira-ne'e kompletu ona, entaun pursentu 30 iha tinan 2023 para bele sai 100% iha diretiva atu halo tuir. Emerenciana Pinto, STL News.